Kukyerererwa oshanga kyareeta obuzibu. Beitu obwo noomanya ngu na heedimasita nawe yaaza kunteerera akasheeshe akasheeshe ngu naayenda nanka naayenda empiiha. Sente tiziriho kandi nibenda sente. Kandi abaana baine okushoma, oine kubashashura fiizi yaaba ekahwayo. Nkyari hati naaheza kushashurira abaana, niinyenda omwaka ogu haine ekintu eki ndikwenda kukukorera naiwe Fiina. Iwe, Niinyenda kukukorera iwe, ekintu. Bashe, amagara? Amagara ni marungi. Oriyo? Noorara ota shi? Mazima ndiyo n'amashemererwa. Eh. N'amashemererwa gonka. Yego. Iwe? Ashi muri fine. Ah, tutaine shonga. Nyowe naanye ka naagwegwa mwana we. Ka N'ebirungi naagwegwa byonka. mwana we. Iwe, Eh, okushonooza. ati mashweko, mazima mashweko n'omukazi waawe na n'abantu ba mwizi mwena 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 nimbashaba akaruru kanyu. Yanyita! Yanyita mbwenu kiri mukyara. Hati shi oyetsimbire ryari? Eh? Niiwe shi oyetsimbire mwana we? Shi warenyesimbire? Aa, mbafuniire omuntu murungi aba mwizi. Araatugyera ntebe ya kansara LC5 buri omwe nakashemererwa. Reka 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 oti oti mbwenu itwe kukugambira amazima itwe twine omuntu owaitu nyakashitama n'omukazi wangye ogu twaronda omwana waitu waaha niwe arikuza kutwebembera aha ntebe egi eya kansara LC5 niwe arikuza kutwebembera itwe aba mwizi. Na n'ogu n'owaaha? Ngaaha ekyo kiro ekindi abo abarikugyenda abarikugyenda barikutambatambuza nk'abarikuguza obushweki. Mwami reka ngambire n'egi. Aba abantu baine na n'omuze. Maba baine omuze gw'okutubihabiha nibatuha obusente benda bakukyuse tayimingi. Reero omuze ogwo muze omu mabara muraba nimunywa mwija nimuteera itwe nk'abakyara bari. Nimugyenda mukwata obusente muheereza mugyenda kandi hati eki murikubaitsa muheereza abashaija reero mukyeza abashaija baza kutsinda bateera abakazi. Mashwe. Nimubaasa kuhinduka mwize sayidi eya kunu. Ogwo ogwo nkubagambira n'omwana waaha naamanya enshonga zaitu. Nga owaitu ogwo mwana waitu ou twine ou twatooraine. Naaza kutwebembera omuri mwizi Niwe orikumanya enshonga zaitu. Kansara LC5. Niwe orikumanya ebizibu byaitu. Niwe turikwenda atwebembere itwe tumwine aha mutima omuntu waitu. Nitumumanya. Katiima tinkabakyengyera. Naabareetera omuntu. Tinde kumwekyereza owaitu ntumumanya otakaaza kututeekaho ebyo byawe. Haza mwami batakugura. Tindikubaasa mukazi tindikubaasa mukazi we mukazi mukazi henda kuhungiraho. Manya omuntu ou ndiyo ningyeza omuntu ou ndiyo ningyeza kubashoboorora ni Ronald Amutwire Bataringanya. Ronald Amutwire Bataringanya. Mureke kutushana kushana wa. Mwami yeye wawe turi okajya omwine aha mutima mwiye turi. Kandi okwo nokora ki? Nyowe manya owangye nimba mutaire aha mutima owangye nataha ogwo naba na aha aha naba aha naba ntaire aha Ogwo n'okumurugaho ogwo n'okumurugaho nyine oha reeba Owaitu nomureeba ishika bashana bashana. Kumwe niwe mwana omukazi niwe Mbwenu iwe mbwenu mureke niwe mbwenu mureke mwena abantu ba mwizi tuhereze Ronald Amutwire Bataringaya akaruru ka kansara LC5. Aba ariwe yatwebembera.